¿Están listos para darle todo al Señor nuestro gozo y alabanza? Are you ready to give all the joy and worship to the Lord? ¿Cuántos trajeron sus manos? We're going old school. Cuatro trajeron sus pies. Cuatro trajeron todo su ser. Cristo no está muerto, Él está vivo. Cristo no está muerto, Él está vivo. Cristo no está muerto, Él está vivo. Lo siento en mis manos, lo siento en mis pies, lo siento en todo mi ser. ¡Come on, dímelo! Cristo no está muerto, Él está vivo. Cristo no está muerto, Él está vivo. Cristo no está muerto, Él está vivo. Lo siento en mis manos, lo siento en mis pies, lo siento en todo mi ser. Oh, come on, here we go. La tengo. A ver, todo el pueblo. La tengo. Cristo no está muerto, Él está vivo. Cristo no está muerto, Él está vivo. Cristo no está muerto, Él está vivo. Lo siento en mis manos, lo siento en mis pies, lo siento en todo mi ser. Cristo no está muerto, Él está vivo. Cristo no está muerto, Él está vivo. Cristo no está muerto, Él está vivo. Lo siento en mis manos, lo siento en mis pies, lo siento en todo mi ser. Here we go, I have it, I have it. Come on, we see your church. I have it. Yeah, we have Jesus. I have it. Come on. I have it. Breath over me, oh Lord God, I have it. Woo! La tengo, la tengo, la tengo. A ver, todo el pueblo. Sí, la tengo. Oh, la tengo, la tengo. Yo la tengo. A ver, todo el pueblo, la unción está. La unción está sobre mí. Gloria a Dios porque la tengo. Alright, here we go. Danza de adhesión. Y danza y adhesión, a ver pueblo. Y danza tu creador. Y danza y adhesión. Y danza tu creador. Dile a persona. Gózate, porque Él reina. Él vive. Él vive. Él reina. Él reina. Él vive. Él vive. Él reina. Dance in freedom this morning. Hallelujah. Y danza y adhesión. Dílelo. Y danza tu creador. Decláralo. Y danza y adhesión. Y danza tu creador. Dílelo. Gózate, porque Él reina. Él vive. Él reina. Él vive. Él vive. Él reina, Él vive, Él reina. Hay un gozo que no puedo parar. A ver pueblo. Hay un gozo que no puedo parar. Declárelo. Hay un gozo que no puedo parar. Aleluya. Hay un gozo que no puedo parar. A ver con las manos. Son como ríos de agua viva. Ríos de agua viva. Ríos que salen para vida eterna. A ver, quiero escuchar el pueblo de Dios. Hay un gozo que no puedo parar. A ver pueblo. Hay un gozo que no puedo parar. Lo declaramos en nuestra casa. Hay un gozo que no puedo parar. There's a joy that can't stop. Hay un gozo que no puedo parar. Son como ríos de agua viva. Ríos de agua viva. Ríos que saltan para vida eterna. Y danza y adhesión. Y danza tu creador. Y danza y adhesión. Y danza
levántate. Porque Él reina. Él vive. Él vive. Él reina. Él reina. Él vive. Él vive. Él reina. A ver, dile, dile, dile. Mira lo que ha hecho Dios. Dile, persona cerca de ti. Mira lo que ha hecho Dios. Tocó mi mente, me sanó justo a tiempo, Él me salvó y yo la lavaré. Come on, church. Todos los días lo haré. Ven a lavaré. Mira lo que ha hecho Dios. All right, all right. Let's do it in English now. Come on. And look what the Lord has done. He's done a lot. Look what the Lord has done. He's healed sick. He healed my body, touched my mind. He has saved me just in time. I want to praise His name. Live through all my days. Come on and praise Him. Look what the Lord has done. Last time, mira lo que ha hecho Dios. Última. Y mira lo que ha hecho Dios. Come on, church. Mira lo que ha hecho Dios. ¿Qué hizo? Tocó mi mente, me sanó, justo a tiempo Él me salvó, y yo la lavaré, todos los días lo haré, ven a lavarle, mira lo que ha hecho Dios. All right, here we go, la tengo, dílelo, la tengo, aleluya, oh, la tengo, la tengo, dílelo, la tengo. Nación está sobre mi gloria, Dios, porque la tengo. A ver, todo puedo, dilo, última. La tengo, dilo, la tengo. Sí, la tengo. Aleluya, la tengo. La tengo. Oh, la tengo. Nación está sobre mí. Queremos más de ti, Señor. We give you the worship. We give you all the glory. God is working miracles in this room. Dios está trabajando unos milagros aquí en esta mañana. Gente con dolor de espalda, de las piernas. Dios está sanando a ti en este momento. God is healing you this morning. Let's just worship Him. Hallelujah. Gracias, Señor. Thank you, Lord. En totalidad a ti rindo alma y corazón. Dile, no tengo nada. No tengo nada más que dar. Tómalo, mi buen Señor. En totalidad. En totalidad a ti rindo alma y corazón. No tengo nada más que dar. Tómalo, mi buen Señor. Toma.
debo a la nónica. I surrender heart and soul. I have no. Y todo es para ti.
por la unción en esta mañana. Derrama esta gracia para que tu palabra fluya en esta mañana. Prepara la mente y los corazones. Venimos tomando autoridad y venimos derribando toda fortaleza mental. Venimos derribando argumentos y los llevamos a la obediencia de Cristo, a la obediencia de Cristo. Padre, gracias. En el nombre de Jesús. Y el pueblo dice amén. Dale un fuerte aplauso. Give God praise. Puedes tomar tu lugar. You may take your seat. Acompáñeme en las escrituras en esta mañana. A primera de Timoteo, to 1 Timothy, capítulo 6, chapter 6, versículo 6, verse 6 al 12. To 12. Estamos aquí. Le pido su atención esta mañana. I ask for your attention this morning. Porque de veras traía toda la semana un pensamiento y I had a thought all week. El Señor me trajo esta escritura. The Lord brought this scripture to me. Y es un tema que en esta mañana se va a tener que abrochar los cinturones. And it's a message you got to buckle up this morning for it. Porque son esos temas que a veces no queremos entrar. For these are the messages sometimes we don't want to enter. Por eso el Señor me tuvo que convencer porque the Dios, Lord had ay, to Señor, bring a conviction because esto se va a poner bueno esta mañana. This is going to get good this morning. Y ya decirle, vamos a hablar de la raíz de todos los males. We're going to speak about the roots of all evil. El domingo que viene fuimos exhortados por la palabra, animados. Last Sunday we were exhorted, encouraged by the word. Y justamente en la conferencia de jóvenes, and in the youth conference, toda la conferencia fue dirigida all the conference was directed al corazón. To the heart. Todo lo que apuntaban las palabras all that the word was era el corazón. To was the heart. El domingo pasado estuvo compartiendo Andy. Last Sunday Andy shared, y también hablaba del corazón. And he spoke about the heart as well. Y esta palabra también. And this word as well. Dios tratando con nuestro corazón. God dealing with our heart. Y espero que el Señor me dé la gracia y la manera para que podamos recibir la palabra. And the way for us to receive the word. Dice, pero gran ganancia es la piedad acompañada de contentamiento. And verse 6. Godliness accompanied with contentment is a great and abundant gain. Porque nada hemos traído a este mundo. For we brought nothing to this world. Sin duda. And obviously. Nada podemos sacar. We can take nothing out of the world. Así que teniendo sustento y abrigo. But if we have food and clothing. Estemos contentos con esto. With this we shall be satisfied. Porque los que quieren enriquecerse. But those who crave to be rich. Caen en tentación. Fall in temptation. Y lazo. And a snare. Y en muchas codicias necias y dañosas. And immensely hurtful desires that deceive. Que hunden a los hombres en destrucción. That they plunge men into ruin. Y perdición. And destruction. Pero raíz de todos los males. For the love. Es el amor al dinero. Of money is the root of all evils. El cual condiciando alguno. It is through craving of some. Se extraviaron de la fe. Have been wandered from the faith. Y fueron traspasados de muchos dolores. And pierced themselves with many pains. Mas tú, hombre de Dios. But you, a man of o God. O mujer de Dios. Or woman of God. Huye de estas cosas. Flee from these things. Sigue la justicia. Pursue righteousness. La piedad. Godliness. La fe. Faith. El amor. Love. La paciencia. Patience. La mansedumbre. Gentle hardness. Pelea la buena batalla de la fe. Fight the good fight of faith. Echa mano de la vida eterna. Lay hold of eternal life. A la cual asimismo fuiste llamado. Which you were summoned to. Habiendo hecho la buena profesión. When you confessed. O confesión. The good confession. Delante de muchos. Before. Testigos. Many witnesses. Amén. Amen. Todo ser humano, every human being, normalmente, normally, tiene un deseo de superación, has a desire to grow, increase, o un legítimo deseo de progresar, a legitimate desire to progress, lo cual eso no es malo, which is nothing wrong with that, es bueno, it's good, pero cuando eso se convierte, but when that converts, en codicia, into wanton, ahí comienza el problema, that's where the problem begins. ¿Qué es codicia? What is it wanting or desiring? El diccionario define la codicia que es un afán. Desire, this is like a want, anxiety. Desmedido. That is unmeasured. De una persona. From a person. Que quiere enriquecerse de bienes. Wants to become rich with goods. Es un afán desmedido. Is so anxious or worried. No tiene límites. Without measure, without limits.
Ahora, ¿a qué nos lleva esto? What does that take you to? Cuando caemos a la codicia. When you fall into wanting. Lo vuelvo a repetir. I repeat again. Está bien que tengas un buen deseo de superación. It's good to have a desire to overcome. Que sea un buen deseo legítimo de progresar. Todos queremos progresar. A legitimate desire to progress. We all want to progress. De hecho, muchas gente que somos en una iglesia inmigrante hemos venido a este país a progresar, a trabajar, está bien. Immigrants, we came to progress, to work. Pero it's good. Pero el problema cuando ya nos vamos a la codicia. But the problem is that when you reach into cuando the desires, nos afanamos, the cravings, when you're not thinking of it. En una manera desmedida, sin límite. In an unmeasured, without limits way. Enriquecernos. To become rich. Tener bienes y bienes. To have goods and goods. Eso provoca que caemos en una tentación. That will provoke for us to fall into temptation. La Biblia le llama un lazo. The Bible calls it a snare. Es un lazo, es una trampa. A snare, a trap. Que el enemigo prepara para cuando gente entra en la codicia, los atrapa. Prepares and traps you when you get into wanting. Los ata. It binds you. En el lazo. In the rope. Y luego. And then. Viene un, caen en destrucción. They fall into destruction. Y en perdición. And into perdition. Tiene un mal final. This has a bad ending. Ahora, eso es lo que dice la palabra. Now that's what the word says. Y la misma palabra nos responde. And the word himself responds to us. Why? Cae en destrucción y perdición. Does one fall into perdition and destruction? Y la palabra responde. And the word answers. Porque la raíz. For the root. De todos los males. Of all evils. Está el amor al dinero. Is the love of money. Piensa en cualquier clase y tipo de mal. Think of any kind of evil. Viviendo en un mundo donde vive al revés. Or kind where a world is living backwards now. Donde vemos tantos males. We see so many evils. Tantos problemas. So many problems. Tanta destrucción. So much destruction. Bueno, de ahí viene. Well, that's where it comes from. La raíz viene de aquí. The root springs from there. Y no podemos disimularlo esto. And we cannot pretend it's not there. No podemos tratar de ignorar esto. We cannot ignore this. Porque la raíz de todo lo que se mueve mal alrededor nuestro. For the root of all, la raíz del amor al dinero. The evil that moves around us is the root of the love of money. Y tenemos que verlo esto porque habla de una raíz. We have to see this because it speaks of a root. Entonces no nos podemos llevar por las ramas. So we cannot be moved by the branches. Si no tenemos que ir a la raíz. But we have to go to the root of it. Es decir, si esto queremos disimularlo, irlo por la rama y it's pensar the, que es un tipo de mal simplemente va a salir de nuestra vida. You want to pretend it's a branch and it's just something bad that's going to leave our lives, maybe? Por alguien que ore por nosotros. Maybe by someone just praying for us. Por comportarnos como buenos religiosos. Or we'll behave like good religious people. Como dice el dicho, cara vemos y corazones no. As the saying, sabemos. We see the faces, but we don't know the hearts. Por más puedo saber mucho, puedo tener mucha información de la Biblia en mi mente. Information of the Bible in my mind. Pero el problema. But the problem is. No es las ramas. It's not the branches. Es una raíz. It's a root. Que se forma. Which is formed. En la mala conexión entre el corazón. In the bad connection between the heart. Y el dinero. And the money. Eso es lo que provoca. That's what provokes. O forma la raíz. Or forms a root. La conexión de mi corazón. The connection of my con heart. Con el dinero. With the money. La raíz. The root. Se forma. Is formed. Por una mala conexión. Because of a bad con connection. El dinero. With the money. El dinero no es el problema. Money is not the problem. No es lo que genera el mal, los males. It's not what generates the evil. Es el amor. It is the love of it. Al dinero. Of money. Interesante porque cuando hablamos de amor siempre el amor se refiere a alguien. Interesting, when we speak of love, it refers to someone. A una persona. To a person. Pero acá el amor se refiere al dinero. But here love is referring to the money. Es decir, a algo. Is it to something? Algo material. Something material. El dinero. Money. No es el problema. Is not the problem. El dinero no tiene moral. Money has no moral. Porque no es una persona. For it's not a person. Nosotros es lo que le damos la moral we al dinero. We are the ones that give money the moral. Déjeme definir algunas palabras. Let me define some words. Que tienen que ver con lo que estamos hablando. They have to do with what we're speaking with. La palabra okay. Males. The word evils. Es una palabra griega, ponos. Ponos. Is the word ponos. Que quiere decir
afán, which means anxiety, angustia, worry, anguish, dolor, pain, malicia, evils, calamidad, calamity, ruina, ruin, enfermedad, sickness, culpabilidad, guilty or blame, vicios, habits, males crónicos, chronic evils. Males crónicos que degenera, por ejemplo, degenerates, for example, las naciones, the nations, toman el rumbo equivocado porque por parte de la amor al dinero, lo que es la corrupción. Would take the wrong route because of money, what is corruption. Una familia puede ser degenerada. A family degenerated. Desviada por el amor al dinero. Misled because of love of money. Una persona. A person. Iglesia misma. A church itself. Cuando hay amor, dinero trae todos estos males. When there's love of money, there brings all these evils. Es como una maldición. It's like a curse. Lo que trae. It's what it brings. La palabra dice amor al dinero. The word says the love of money. La palabra amor. The word love. Al dinero. To them of money. Es la palabra phila arguria. Is the word phila arguria. En griego. In Greek. Phila o filial. Phila. O filos es or philos amor familiar. Is a family kind of love. A brotherly es amor love. Por asociación. Love from for association. Es decir, es un amor que se convierte en una ligadura. It's a love that converts into no está a bondage. Hablando del amor agape de Dios. It's not speaking of God's love es agape. Un amor que viene hacia algo que me asocia, que me liga. This is a love that binds me because of association. Arguria. Arguria. Viene la palabra plata. From the word plata. Silver. Silver. Silver, okay. Bueno, por ejemplo, yo soy argentina, sé esto porque nuestro país se llama Argentina. Our nation is called Argentina. Argento, from the word argento, plata, which means silver. Tenemos un río que se llama el Río de la Plata. We have a river called the Silver River. Argentina es un país muy rico. Argentina, a very rich nation. Fue la tercera potencia económica. The third powerful economically. If I ahora es un país destruido. Now it's a destroyed nation. Donde tenemos un grado de inflación increíble. We have an incredible inflation. It's todo ridiculous. Por destrucción, por all amor al because dinero. Of destruction and the love por of money. Gente corrupta en el gobierno. Because of corrupt people in the government. Que sus corazones se han corrompido. Their hearts were corrupted. Por tener poder. Usted sabe que el dinero lleva el poder. Because of having power, you know the money carries power with it. Entonces gente con ambición de poder busca el dinero para controlar. People with ambition of power look for money to control. Amen. Amen. La palabra es un amor que es desvirtuado esto. It's a love without virtue, it says. Es avaricia, es idolatría. A lust, idolatry. Una persona que tiene amor al dinero. A person has lust for money. Sus sentimientos están ligados. Their feelings are bound al dinero. To the money. Viven. They live pensando. Thinking. En el dinero. Of money. Hay gente que no le gusta hablar de estos temas en la iglesia. People del dinero. That don't like to touch this message of money. ¿Usted ha escuchado? Ay, la gente habla de dinero en la iglesia. People talk about money at church. Les ofende eso. This offends them. Pero de lunes a domingo todo el día andan pensando en dinero. From Monday to Sunday they're thinking about money all day. Pero ese es otro tema. But that's another message. Amen. Amen. Es un amor nocivo. Es un amor que daña, dañino. A love that harms, that hurts. Que perjudica. That gets you in trouble, if I can say. Distorsionado. It distorts. Alguien que está ligado a esta clase de amor pierde todo juicio. Someone that's bound to this kind of love loses every judgment. Es decir, es capaz de hacer cualquier cosa. They'll do anything. Vamos a hacer una prueba aquí. Let us make a test here, right? Lo aprendí de alguien como Andy que hacía preguntas. I learned it for someone like Andy that I made questions. Pasado. Last week. ¿Cómo podemos examinar esto? How can we examine this? Primera pregunta que nos first podemos hacer. Question we can ask ourselves. ¿Estoy dispuesto a pecar? Am I willing to sin? ¿Cuántos pecan por el amor al dinero? How many sin because of the love of money? Así pecamos. Oh, we do sin. Por el amor al dinero. For the love of money, you'll sin. La pregunta es esta. The question ¿somos is, capaz de pecar? Are you willing to sin for it? No deberíamos. We shouldn't. ¿Amamos más a Dios o al dinero? God more or money more? Entonces, simplemente
Por ejemplo, for example, ¿cuántas veces mentimos? How many times do you lie? Por el dinero. Because of money. Mentir. Do you lie? ¿Es pecado? Lying, is it a sin? ¿El pecado nos separa de Dios? Sin separates you from God? Amen. Amen. Pero decidimos, but we choose, mentir, to lie, para obtener dinero, in order to obtain money. Quiere decir, which means, que el amor que nosotros profesamos y decimos a Dios que tenemos, that the love you profess and say God that no you es have verdadero. For him is not real then. Este pueblo me honra, these people honor de labios, me with their lips, pero su corazón está lejos de mí, dice la palabra. But their heart is far from me, the word says. ¿Cuántas veces damos información que no es verdad para obtener beneficios, in order to obtain benefits para obtener from it, dinero? To obtain money from it. ¿Cuántas veces vendemos cosas y decimos que las cosas que vendimos, do we sell things, las calificamos como buenas y no son and tan buenas? And things that we sell that we qualify as they're good and they're not as good as you say. Eso habla que hay amor al dinero. That speaks of the, that there's love of money for it. Y yo te estoy explicando. And I'm explaining to you. Que tantas calamidades trae el amor al dinero. The love of money brings much calamity together. Por eso with estoy it. Hablando de that's esto. That's why I'm speaking of this. Porque acá hay una conexión y trae esa conexión al amor al dinero. Hay muchas maldiciones. There's a connection behind the connection of the love of money. There's many bad connections. Y el pueblo de Dios no necesita vivir en calamidad y en dolor. God's people need not to live in calamity and pain. Hay mucho silencio esta mañana. There's a lot yo of quiet sabía in this que esto iba a pasar. I knew this was going to happen. You're quiet. Estamos dispuestos como dispuestos a hacer cosas ilegales por el dinero. Are you willing to do illegal things for the love of money sometimes? Esta palabra debemos examinar. This word is to examine ourselves. Amo Dios, amo el dinero. Love God or desire of money? Si estoy dispuesto a mentir por if el I'm dinero, willing to lie for money, a pecar, to sin for it, eso hace examinar mi corazón a Dios. That makes delante me de Dios. Examine my heart before God. Estoy dispuesto a hacer algo ilegal. Am I willing to do something illegal? Bueno, es que no quiero que el gobierno me cobre impuestos. Well, I don't want the government to tax me. ¿Y por qué? And why not? Prefiero mentir. I'd rather lie. Prefiero hacer algo ilegal. I'd rather do something illegal. Para obtener dinero. In order to obtain money. Segunda o tercera pregunta. Third question is, ¿me lleva a hacer algo desconsiderado con otras personas? Does it take me to do something inconsiderate against other people? Es decir, que cuando trato a través de mis relaciones de amistad, matrimonio, hermanos de la iglesia, is it through my relationship with people or friendship at church, marriage, or people at church? ¿Pongo el dinero antes? Do I put money before? Que la relación, that my relationship with them, que mi amor, that my love hacia ellos, towards them, que mi integridad, mi honestidad con los hermanos, that my integrity, con mi familia, honesty with brothers or with my family. Hoy, today, me ha tocado ver muchas cosas. I've seen many things en estos tiempos, in these times, sobre todo en los matrimonios, especially in marriages. La Biblia dice que cuando el hombre se casa y deje su deje padre y madre y se unirá y será una sola carne. The Bible says when a man marries he leaves father and mother, he unites to his wife and become one flesh. Quiere decir que somos uno en which Cristo, means that we're one in Christ, amen. Pero qué triste. But how sad que hoy los matrimonios en Estados Unidos, that nowadays the marriages in the United States, en otras partes también, or in other places as well in the world, son sociedades anónimas. They're a social society, if I can say, anonymous. Son una corporación. They're a corporation. Somos uno. We're one. Dormimos en la misma cama. We sleep in the same bed. Pero tenemos dos cuentas. But we have two different accounts. De banco. Or bank accounts. Y te doy, te amo, estoy contigo, pero mi dinero es mi dinero. Give you, I love you, I'm with you, but my money is my y money. Y mi dinero es mi dinero. And my money is my money. Wow. Qué tremendo. Yo sé que algunos tienen dos cuentas. Por algún propósito. I know some have two accounts for a purpose. Pero espero que no sea ese. But I expect that that's not the one. Que ama más tu dinero que tu esposa. That you will love more your money than your own wife or husband. Porque eso
tarde que temprano va a llevar al divorcio. For sooner or later, that will carry you to a divorce. Una vez hablando con una consejería de una pareja, speaking with a couple in counseling, me indignó tanto. It got me so indignant. Que estaba hablando con esta persona y le dije, that I spoke with this person and said, oye, tú te quieres divorciar. Le dije, ¿por qué? You want a divorce? I said, why? Ella adulteró, ¿no? Did she commit adultery? No. Te está haciendo algo mal, ¿no? Is she doing something bad against you? Te falta el respeto, ¿no? Is she disrespecting you? No. Ella ama a Dios, sí. Does she love God? Yes. ¿Y por qué te quieres divorciar? Then why do you want a divorce? Oh no, porque esta persona no me dio el dinero. Because y this person quería, didn't give me the money. Lo que sacó, and everything they said era un argumento, was an argument. De por qué él no tenía el dinero. Of why he had not era the money. Era un problema de dinero. It was a problem of money. Y yo le digo, manda a volar el dinero. ¿Qué importa el dinero? Salva tu aside. Matrimonio. Save your marriage. Who cares about the money? Y esta persona dijo, no. This person said, no. Ya no. No more. Yo, pero entonces, ¿cuál es la causa? Le so dije. What is the cause of it? I said. Claro, trató de disimular. Of course, he tried to pretend. Pero la causa era obvia. But the reason was obvious. Todo lo que quería. All that he wanted. Era divorciarse para sacar dinero. Was to divorce his wife to get money. Toda la motivación de esta persona se casó por dinero. The person's motivation, he got married because of money. Y esto no está pasando afuera. And this is not happening outside. Pasa en el contexto de la iglesia. This is happening in the church context. Toquen el piano para que vaya más suavecito. Come on, play the piano so that I can be softer here. Igual cuando hacemos negocio entre hermanos. The same thing when we do business between brothers. Preferimos perder. We rather lose la relación de un hermano. My relationship with my brother. Por un negocio, por a ver cómo puedo sacarle el dinero. Because of a business of how I could take money from him. Pero el problema es que no solo pierdes la relación con tu hermano. But the problem is not only that you lose the relationship with your pierdes brother. Pierdes tu relación con Dios. But you lose your relationship with God. Porque la misma palabra te dice. Because the word itself says. Cuando traigas una ofrenda. When you bring an offering. Y tiene algo contra tu and hermano. And you have something against your brother. Ve a, perdona, reconcíliate con tu hermano. Reconcile with your brother. Quiere decir que Dios no puede recibir. Which means that God cannot receive. Mi ofrenda. My offering. Y si Dios no puede recibir mi ofrenda, tampoco puedo yo ser bendecido. And if por He Dios. Cannot receive my offering, then I can neither be blessed by God. Entonces, si tienes problema con un hermano de dinero o situación, problem with the brother because of money, problema. Situation, fix that problem. Porque eso va a trabar tus bendiciones. For that will hinder your blessings. Amén. Dale un aplauso. Come on, give God praise. Sí, este amor al dinero es un amor enfermizo, mi hermano. Love of money is a sickening love, brother. Si perdemos todo juicio. We lose all judgment. Es una ligadura tan fuerte. It's a strong bondage. Y el problema es que la persona que vive en esta ligadura, esta atadura al amor al dinero, lives in this bondage of the love of money, sabe, they know, que está haciendo mal, that they're doing bad, pero ha perdido todo tipo de sensibilidad. But they lost every kind of sensibility. No le importa con tal de obtener eso. They don't care as long as they obtain this. Es un ejemplo. It's an example. Es como que si tu hija se quiere casar con un tipo que like if your daughter wants to marry que es golpeador, a guy that beats her up, que es borracho, that is a drunkard, que no trabaja, that es un vago, doesn't work, que es un mal vividor, freeloader, bad liver. Bad liver, your lips bad. Y esa niña, ahí tú le quieres dar consejo. And you want to counsel a little girl. Que no se case. Don't marry him. Ella lo está viendo. She's seeing it with her eyes. Pero está tan loca, tan ligada, she's tan enamorada, so bound, so in love, que no lo ve. Crazy that she cannot see it. Y así es la persona. And so is a person. Que está ligada al amor al dinero. That is bound to the love of money. Pierde toda sensibilidad. They lose all sensibility. Es capaz de hacer cualquier mal. Capable of doing any kind of evil. Es destructivo. It is destructive. Amen. Amen. Otra cosa que no puedo hacer pensar si yo tengo amor al dinero. Another es, thing that can cause me to think if I have love to the si money. Si soy una persona que estoy siempre reclamando el dinero. If I'm a person that's always complaining to the money. Si estoy dispuesto a perdonar a aquellos que me deben dinero. Am I willing to forgive them that owe me money? Es decir,
Hay gente que no le ofende nada. There's people that nothing offends them. Pero cuando le deben dinero, no te la perdonan. They will not forgive you for that one. No pueden dormir. They cannot sleep. Están pensando todo el tiempo en la deuda que le deben. All the time of the dinero que they le deben. Owe, the money they're owed. El amor de Dios, God's love, debe ser más fuerte. Should be stronger. ¿Se acuerdan de la parábola? Do you remember the parable of the word? Jesús habla del perdón, when Jesus speaks about forgiveness, había uno sido que había sido perdonado por una cantidad enorme de millones de dólares. One that was forgiven for millions of dollars. Y pidió perdón a Dios, and he asked God, rey, the king, for forgiveness. Perdona. He was forgiven. Pero luego sale a la puerta y se encuentra a alguien que le debía a él. He goes to the door, someone that owed him. Había sido perdonado de 10 millones de dólares, he un ejemplo. Forgiven $10 million, for example. Pero ahora había uno que le debía 100. But someone owed him $100. Y lo ahogaba, lo apretaba. He was choking him. Lo esclavizaba diciendo, págame. Pay me, he said. Eso muestra. That shows. No tener misericordia y gracia. Of us not having grace, no tener amor, and mercy. No poner el perdón. Of not having the love. Si fuimos perdonados forgive. De tanto. If we were forgiven for so much. ¿Cómo no vamos a poder perdonar? How can I not forgive others? Lo importante. The important thing. Es nuestro corazón. Is our heart. Nuestra postura con Dios. Our position with God. De tener un amor que podemos ser reconciliadores. Of having a love that we can reconcile. Amén, hermanos. Amen, brothers. Ahora podemos ver esto, la otra cara de la moneda. Now you can see this, the different side of the coin. Gente que aprovecha y pide dinero y sabe que no lo puede pagar. People that take advantage, they ask for money and they know they can't pay it back. Para eso hay una respuesta. Proverbios. There's an answer for that in the book 22, of Proverbs. 26 al 27. 22:26-27. Vamos bien, hermanos. Are we good, brothers? ¿Les interesa esto? Do you care about this word? Bueno, vamos adelante. Let's go forward. No sea de aquellos que se comprometen. Be not those who strike hands and pledge themselves. Ni de los que salen por fiadores de deudas. Or those who become security of another's debt. Que se comprometan a que a pagar. You pledge to what to pay. Ni tampoco de los que salen fiadores, de los que andan prestando. Neither those who are lending or borrowing si debts. No tuvieres para pagar, if you have nothing to pay with, pues ¿por qué te han de quitar tu cama de debajo de ti? Why should they take the bed from under you? Es decir, tenemos que tener cuidado. We need to be careful. Cuando prestamos, that when we lend, mejor délo. It's better for you to give it to them. ¿Le han pedido plata a usted? They have they asked money from you at church? Hermanos? Brothers? Bueno, délo con amor. Well, give it with love. Y suéltelo. And let it go. Para que después, si no se lo pague, no esté ofendido. Later on, if they don't pay you, then don't be offended because of it. Y el que pide, and he that asks, esté dispuesto a pagar. He needs to be willing to pay back. No diga te voy a pagar y no le pagas. Don't say I'm going to pay and you don't pay him back. Eso es mentira. That's a lie. A mí me tocó muchas veces many, que gente me ha pedido. Many times people have asked me. Prestado. To borrow. A veces le digo no tengo ese dinero. Sometimes I say, I don't have that money. Pero te doy esto, es lo que te but puedo dar. I'll give you this. No this prestar, is dar. What I can give you, not borrow but give to you. Está pidiendo mil. You're asking no for tengo thousand, los mil. I don't have 1,000. Pero te doy 200 porque but es lo único I'll que tengo. I'll give you 200 because that's all I have. Te lo regalo y te bendigo. I give it to you and I'll bless you with it. Y tal vez hay otra persona que te dé otros 200 y te lo puedan dar. And there might be another person that can probably give you 200. Y de esa manera podemos ser más bendecidos. And that way we can be more the blessed the more. Que andan prestando dinero. Than to be lending money to others. Menos no hablemos de la usura. Let us not use, talk about te presto tanto pero me devuelves after. Tanto. Where you take eso es so much, usura. I'll let you borrow but then eso I'm going to take trampa. Back. That is a trickery. Eso es el mundo. That is the way the world los hijos works. De Dios, inflation. No. Not the children of God. Y si no puedes pagar, ve al hermano y sabes que no te puedo pagar, hermano. I can't pay you back, me salieron mal las cosas. Things porque, didn't turn out well. Why? Porque a veces las cosas no nos salen because bien. Sometimes things don't turn out the way you expected them to. Hay muchas situaciones que pueden ocurrir. Many situations that can happen. Pero no perder la relación. But not lose my relationship. Poder verle la cara y los ojos al hermano. Where I can see my brother's y decirle, mira, face no and te eyes puedo pagar. And say, look, I cannot pay you back. En este momento, pero dame time. Tiempo. But dame give me esto. Time. Do this with y hacer me. El esfuerzo. And make the effort to pay back. Cuando tuvimos la escuela, when we had the school, aquí
Mucha gente. Many people. Traía los hijos. Would bring their children to the school. Cada año nosotros podíamos 50, 60 mil dólares. We would pay 50, 60 thousand dollars. Porque la gente no pagaba las colegiaturas. People didn't pay their school for the kids. Al final la iglesia, la escuela terminó con una deuda tan que podía pagar. The school ended up with a big debt that they couldn't pay it off. Tenemos que pagar a los maestros. We had to pay the teachers. Yo tenía la presión y un día I had the pressure to say, Lord, what do I do? What do I do? Y dije no. I said no. Le dije. Perdónenle toda la deuda. I said, forgive them all their debt. No quiero tener problemas. I don't want to have problems with them. La gente hasta dejaba de venir a la iglesia por People la stopped deuda. Coming to church because of debt. No me interesó. I didn't care about that. Perdonamos todo. We forgave all the debt. ¿Por qué? Why? Porque Dios nos sigue prosperando. Because God is still prospering us. El dinero entra, el dinero sale. That money comes and goes. Amen. Amen. Pero lo importante. But the important thing. Es mantener la relación. Is to maintain your relationship. Lo más importante es the most important thing. Poder mantener la amistad, el amor. Is to keep the friendship and the love. La relación. And the relationship. Es más importante que el dinero. It's more important than money itself. ¿No es así? Isn't it this way? Amén. Dale Amen. Gracias. Dale Come on, gloria. Give God praise. Give Him glory. Bien. Tercera pregunta que nos podemos hacer. Third question that we can ask ourselves. El nivel de éxito. The level of success. ¿Lo mido por el dinero? Do I measure through money? Es decir, el dinero es mi termómetro. Is to see, is money my thermostat? ¿Es lo or my que measure? Determina mi estado de ánimo? Is that what determines my state of encouragement? Cuando lo tengo. When I have it. Ay, me siento exitoso. I feel successful. Pero cuando no lo tengo, but when I don't have it, me siento un perdedor. I feel like a loser. Me entristezco. I get saddened. Me amargo. I'm bitter. Entonces el dinero te gobierna tu estado de ánimo. Does money govern your state of encouragement? ¿Tú crees que la vida tener éxito es tener dinero? Do you think that success in life is having money? ¿Qué va a hacer cuando no lo tienes? What will you do when you don't have it? Vamos a la respuesta a la palabra. Let's go to the answer in the word. Primera de Timoteo 6. 1 Timothy chapter 6. Versos 6 al 8, lo que leímos. From 6 to 8, what we read. Pero gran ganancia a la piedad. But godliness is acompañado de contentamiento. Is of great and abundant gain. Que nada hemos traído a este mundo. For we brought nothing into this world. ¿Quién trajo algo a este mundo? Who brought something to the earth? Vinimos todos desnuditos, todos encueraditos, ¿no? Naked without nada. Nothing, nothing. Pero dice, sin duda. But says, without a doubt. Nada nos podremos sacar. We will take nothing out of the world. ¿Para qué te afanas? So then why are you worried? Pablo dijo esto. Paul said this. Efesios 4, 10 al 13. Ephesians 4, 10 to 13. En gran manera me gocé en el Señor. I rejoiced in the Lord que quizá al fin he revivido vuestro cuidado de mí. That he cares for me. De lo cual también estaba solícito, pero faltaba una oportunidad. Pablo estaba contento porque esta iglesia se hacía cargo, él le estaba dando Paul una ofrenda. Paul was happy because his church was giving him an offering, was caring for pero him. Pero Pablo aclara, dice, no digo porque tengo escasez. This is not that I am lacking, Paul says. Escuche bien. Listen pues to he aprendido for I have learned a contentarme to be content cualquier sea mi situación. In whatever situation I may be in. Sé vivir humildemente. I know how to live humbly. Sé tener abundancia. I know how to have abundance. En todo y por todo estoy enseñado. In all and for everything I am taught. Así que para estar saciado, in order to be satisfied, como para tener hambre, as in to be hungry, así como para tener abundancia, in having sufficiency, como para padecer necesidad, as in having want. ¿Por qué, Pablo? Why, Paul? Porque todo lo puedo Because en Cristo que I can do que me all fortalece. Things through Christ who strengthens me. Mi éxito, my success, no se basa si tengo is not based o no if tengo. I have or have not. Se basa it is based en Cristo es mi plenitud. In Christ is my fullness. He estado en Cristo. I've been in Christ. Yo me acuerdo cuando estaba en Cristo no tenía nada. I learned that when I had in Christ I had nothing. Pero Cristo but Christ me sustenta, me da felicidad. Would sustain me and give me happiness. Aprende tanto. You learn so much esas experiencias, in those experiences. Ese enriquecimiento. The enrichment. Puede estar sin dinero, pero enriquecido you can be por without Dios, money, por but enriched by God, by Christ within. Puedes tener abundancia, you can have abundance. Pero la abundancia no te cambia. But the abundance doesn't Hay change gente you. Que el dinero lo cambia. People that money changes them. Se nacen orgullosos. They become prideful. Se le va humo a la cabeza. It goes up to their head. Dejan a Dios. They let go of God. Porque su Dios ya es el dinero. For their God is now their money. Hermano,
Esto habla de un nivel de madurez espiritual. This speaks of a level of spiritual maturity. Si podemos llegar ahí, if we can reach this level, donde puedes pase lo que pase en tu vida, whatever happens in your life, estás contento porque está Cristo. To be content because Christ is there. Nada te afecta. Then nothing will affect you. Llegar al momento donde nada, reaching ninguna situación te afecta. Where no situation will affect you. ¿Se puede llegar a eso? Can sí. We reach that? Yes, en Cristo, we can. In Christ, todo es posible. I can do all things through Christ. Amen. Seguimos. We continue. Porque no hablo yo. For I'm not speaking. Me gusta hablar con la palabra. I love amen. To speak with the word. Amen. Para que después diga el pastor dijo the no. Then you say the la pastor, Biblia. No, the Bible is saying. Amen. Amen. El hombre más rico de la tierra. The richest man on earth. El hombre más exitoso. The most successful man. Fue el rey Salomón. Was King Solomon. El mismo. Mire lo que dice en Eclesiastés 5:10 al 11. In Ecclesiastes, Ecclesiastes 5:10-11. Yes. El que ama el dinero. He that loves money. No se saciará. Will never be satisfied. De dinero. With money. Y el que ama el mucho tener, nor he who loves abundance with gain, no sacará fruto de eso. Will never bring fruit from también it. También esto es vanidad. This is a vanity as well. Cuando aumentan los bienes, when goods increase, también aumentan los que los consumen. They who eat them increase also. Qué bien pues tendrá de su dueño. And what gain is there from their owner? Sino con sus ojos ver. Except to see them with his eyes. Este es un hombre que tuvo riquezas. This is a man who had riches. Tal vez fue el hombre más rico de la tierra. Maybe the richest man on earth. Y él reconoció. And he recognized que el dinero, that money, no lo podía saciar. Was not able to quench him or satisfy. No solo que el dinero no podía saciar. Not only was money not filling him. La ambición del tener tampoco le iba a dar un buen rédito. But neither the wanting of wanting and wanting would bring a good success. Señores, ladies and gentlemen, el dinero no sacia. Money does not satisfy. Hay gente con mucho dinero. There's people with much money y viven deprimidos. And they live depressed. Viven insatisfechos. They live unsatisfied. Viven vacíos. They live empty. El problema es que nosotros venimos con una mentalidad, algunos de Latinoamérica, the problem is that some of us from Latin America que venimos de pasar pobreza, que andábamos pelando cable con la boca. We were so poor. Y entonces venimos acá but now y we come here. Vemos poco de dinero, we see little money. Vuelve loco. Queremos que el dinero es todo. And we go crazy thinking that money is everything. Que va a llenar el vacío que no tuvimos antes. Fill the no, emptiness we had not before. Que no tuviste antes. No, que the hoy emptiness tienes, that you no had te before. Lo va a llenar el dinero. And you have money when I fill. Solo que te lo va a llenar es Cristo. Only Christ is going to fill solo that. Que te llena y sacia tu the vacío only one that can quench and satisfy you is Christ. El dinero tampoco te puede dar seguridad money de nada. Cannot give you security of nothing. La seguridad está en Dios. Your security is found in God. Your protection is found no in God, dinero. Not in money. Amen. Vamos a algo más. Let's go to another one. Lucas 12, 13. Luke 12:13. Sigamos. We continue. Le dijo uno de la multitud. One of the multitude said from there. Maestro. Master. Di a mi hermano. Order my brother. Que parta conmigo la herencia. To divide the inheritance and share it with me. Jesús le responde. Jesus answers him. Mas él le dijo, hombre. He says, man. ¿Quién me ha puesto? Who has appointed me? Sobre vosotros. A judge. Como juez. Or umpire over you. O partidor. Or divider over you. Y le dice. And he says to them. Dijo, mirad. Guard. Y guardad de toda avaricia. Yourselves keep free from covetousness. Porque la vida del hombre. For man's life no consiste en la abundancia de bienes does not consist in the possessing que posee of overflowing abundance which un he paréntesis has. Acá. Parenthesis here. Y aquí aprendí I learned here de Jesús. From Jesus. Y yo quiero caminar como and Jesús. I want to walk like Jesus. A Jesús vinieron a decirle, they can say, Jesus, hey, Jesús, Jesus, mira, look, tenemos un problema con mi hermano. I have a problem with my brother. Por la herencia. Because of the inheritance. Se estaban peleando por dinero they were fighting entre hermanos. Because of money between brothers. ¿Quién quería quedarse con más, he con wanted menos? To stay with more or less, the other one less. Estaban peleando por eso. They were fighting for that. Y mira la respuesta de Jesús. And look at Jesus' answer. Le dijo, mira, he le says, dijo, ¿quién me ha puesto? Who placed me? Sobre vosotros. Over you. Como juez o partidor. As a judge or divider. Esto nos pasa a veces nosotros, this ¿no? Happens to us sometimes. Oh, viene un hermano a brother comes que tiene problema con otro who has hermano, problem with another brother y buscan a otro hermano. And they look for another brother. Hey, ven, hey, hermano, hey, come, brother. Mira lo que me dijo. Look what he said to me. Claro. Of course. Este va a decir todo he's going to say everything en contra de este. Against him.
Porque lo que quiere es Because dinero. What he wants is money. Este tal vez va a hablar en contra he del might otro. Speak against the other. Y nosotros ahí. And we're there. De metiche. Gossipers. Jesús ni se metía en eso. Jesus didn't even get caught up in that stuff. Jesús le dijo, aquí me, yo qué. Jesus, what have to do with this? Who put me? Dios no lo puso a Jesús como partidor. Didn't put Jesus as a divider. Como juez. Or nor judge. Pero Jesús discernía. But Jesus discerned. Y dijo, este problema. He says the problem here. Que hay acá, that is found here es porque, is because of por what? Ambición. Because of ambition. Ese problema, the problem es el amor al dinero. Is for the love of money. Así que, hermano, so brothers, le voy a pedir un favor de I'm todo corazón. Ask you for favor with all my heart. Yo los amo con todo mi corazón. I love you with all of my heart. Pero no me busquen a mí. But don't look for me cuando usted tiene un problema con su hermano when dinero. You have a problem with your brother si, because of money. Dios no lo puso a Jesús como God partidor o juez. Didn't put Jesus yo as a judge or divider. Ni juez. Neither am I a judge or divider. Lo único que le pido, all I ask of you que si hay un problema, is that there's a problem. Examinemos nuestro corazón. Examine your heart. Porque a lo mejor la raíz for maybe the root de ese problema of that problem no es todas las ramas que vemos, it's es la not raíz. All the branches, but the root that's there. Hay dinero, hay amor There's al dinero. There's love of money there, maybe. Amen. Amen. Dice aquí. It says here. También le refirió una palabra diciendo, la heredad de un hombre rico había producido mucho. A word that a rich man had produced much, his inheritance. Y él pensaba dentro de sí diciendo, he thought within himself, ¿qué haré porque no tengo donde guardar mis frutos? What should I do because I have no place where to gather my harvest? Y dijo, and he said, esto haré. I will do this. Derribaré mis graneros. I will pull down my storehouse. Y lo edificaré mayores. And build larger ones. Y allí guardaré todo mi fruto y mis bienes. I'll restore all my produce and goods. Alma mía. And I say, oh my soul. Alma, muchos bienes. You have many goods. Tienes guardados. That you have laid up. Para muchos años. For many years. Repósate. Rest. Alégrate. Drink. Come, bebe, eat. Regocíjate. Enjoy yourself. Pero viene Dios y le dice. But God says. Necio. You fool. Esta noche. This very night. Vienen a pedir tu alma. They will, your soul is demanded for. Y lo que tú has provisto. And what you have prepared. Lo que tú has planeado. What you planned. ¿De quién será? Whose will they be? Eso es lo que confía en el dinero. Those them that trust in their money. Amontonan, amontonan, they gather, they gather. Para algún día, ahora sí. One day now. Me voy a alegrar. I'm going to rejoice. Porque creen que la felicidad está. That happiness is found. En el dinero. In money. Te voy a decir, si tú piensas así. I'm going to tell you, if you think like this. Ten cuidado. Be careful. Porque la vida se te puede acortar más. For life can be shortened. Prosperidad. Prosperity. Es vivir satisfecho. Is to live satisfied. Todos los días. All the days. Es celebrar. It is to celebrate. Lo que Dios me da todos los what días. What God gives me every day. Mucha gente vive, trabaja, se Many mata people live, porque algún work, día kill, because one day se van a retirar. They will retire, they say. Y ahora sí, vieja. Now, honey, donde tú quieras, vamos a viajar. You want, let's travel. Vamos a darnos la vida loca. Let us go, live the crazy life. Y pum, para las patas. And they're pushing up the. Ahí está la vida. That's what life's at. No. No. Si tú quieres ver feliz tu vida, if you want to see your life in happiness, el dinero no te va a dar esa satisfacción. Life is not gonna money is not gonna give you that satisfaction. El dinero no va a comprar tu vida. Money will not buy nor extend your life. Disfruta cada día. Enjoy every day. Celebra cada día. Celebrate every day. Cada noche digo, Señor, every night say, Lord, thank you por este día. For this day. No lo voy a volver a vivir en la tierra. I will never live it again on earth. Lo que desanimo es lo que disfruté. But what I do enjoy is what we enjoy. Si tú disfrutas cada momento, if you cada enjoy día, every moment, every day, te va a ir feliz de esta tierra. You're going to leave happy from this earth. Pero si tú estás loco but por if el you're dinero, crazy for money, donde no atiendes ni tu familia, you have not your family, comer con tu familia, you cannot even eat with your family, neither do you appreciate the moment, nor can you appreciate what they give you. What are you thinking that, what do you think that one day you can enjoy if you don't enjoy right now? And even though you have it, then you won't even be able to enjoy it. Enjoy every day. No te afanes. Be not anxious. Dice Jesús, dijo, no te afanes. Jesus, be not anxious. Cada mal tiene un día. Every
every day has its own evil. Disfruta el día que Dios te da. Enjoy the day that God gives you. Amen, hermanos. Amen, brothers. El dinero, señores, money, brother, es un Dios. Money is a God. Es una fuerza espiritual. It's a spiritual force. Que puede llegar a dominar las personas. That can come to dominate people. Jesús dijo. Jesus said. Matthew 6:24. Ninguno puede servir a dos señores. Nobody can serve two masters. Porque aborrece al uno. For you, he will hate one al otro. And love the other. Estimará al uno. He will esteem y menospreciará al otro. And despise no the other. No podéis servir you a Dios. You cannot serve both God y a la riqueza. And money, mammon. Es un poder. It is a power, force. Porque es un poder, es un Dios. Because it perdón, is a, es un Dios. I'm sorry, it is a God. Y tras de ese Dios. And behind that God. Es decir, no es un Dios, es un ídolo. It's not a God, but an idol. Y la Biblia dice que detrás todos los ídolos. And the Bible says that behind every idol. Hay demonios. There is a demon. Y esos demonios. And those demons. Se ocupan de oscurecer las mentes de las personas. They're in charge of darkening the people's minds. Y le voy a decir la verdad. And I'm going to say the truth to you. ¿Por qué me vino este pensamiento? Why did this thought come to me of seeing this? Fui con mi yerno y mi hijo. I went with my son-in-law and my son. A la película. To see the movie. Sound of Freedom. Sound of Freedom. Yo traía todo el mensaje toda la semana. I had all the messages that we gonna got there. Y hizo un click ahí. And there was a click there. Y le voy a decir, yo nunca recomiendo nada. And I said, I never recommend it. Pero le recomiendo que la vayan a ver but todos. I recommend all of you si to puede go watch it if you can. Esta película está basada en el sex trafficking. This movie is based or talks about slavery of sex trafficking. Donde niños where children son raptados, vendidos, are kidnapped, sold. De 5, de 3 años. From 3, 5 years old. Y son esclavos sexuales. They're sexual slaves, they make them. Por todo el mundo. Around the world. Dice que la esclavitud de hoy es más grande que cuando estaba la esclavitud legal en aquellos días. Nowadays slavery is greater than what it was illegal in those days. Or legal, pero I'm sorry. Me da gusto ver una película que but está basada en la realidad. I enjoy seeing a movie that's based on reality, truth. Y no las tonterías perversas and que Hollywood nos pone en la mente. And the perverse foolishness that Hollywood placed in our no mind. Las tonterías aquellas que no se lo puede creer nadie. The foolish things that no one can believe them. Distorsiona y perturba la mente. They distort and disturb the por mind. Por fin una película que diga esto es verdad, esto pasa, esto estuvo pasando y está pasando. That this is real, this is happening, that's what's happening now. Pero yo mientras miraba la película decía, ¿cómo puede haber gente but tan mala? As they saw them, they said, how can there be such evil people? De raptar a niños. Of kidnapping children. De llevarlos como esclavos. Of taking them as slaves. De usarlos de tal manera. Of using them in such a way. Estamos hablando de seres humanos. We're speaking of human beings. De vidas. Of lives. Pero ahí te das cuenta. But there you realize. El grado de maldad que trae. The grade of el amor evil al dinero. That the love of money brings. Porque la pregunta dice por cómo, por qué hacen esto. Why they do this, you por say dinero. Because of money. Desgraciadamente por dinero. Because of money. Puede llegar a tal grado de oscuridad. They can reach such a degree. A tal grado de maldad. Of darkness, of evil. De indignidad. Of indignity. Y del otro lado, and on the other hand, vemos la demanda. We see the demand for it. ¿Y quién tiene la demanda? And who gives the demand? Gente que tiene dinero. People that have money. Por eso el dinero está en manos, está en manos equivocadas en este mundo. The money is in the wrong hands in this world. Porque el dinero tiene el poder para materializarse. For the money has the power to materialize itself. Y tener poder para legislar leyes para destruir personas. And have power to move laws and destroy people's lives. Y acá la gente se asusta cuando digo Dios quiere prosperar. And here people get scared when I say God wants to prosper. Yo quiero ser prosperado. I want to be prosperous. Tú necesitas prosperar. You need to prosper. Porque si hay gente que hace maldad, if there's people that do evil, cosas buenas podríamos hacer los hijos de Dios con el dinero. How many good things can the children of God do with the money in their hands? Esta gente no tenía. These people had not. Dinero para hacer la película. Money to do tenían the movie. Poco, no tenían un buen financiamiento. They didn't have good finances backing them up. Pero sin embargo, nevertheless, lo hicieron. They did it. Y está trayendo una verdad. And it's bringing a truth. Oscuridad. Removing darkness. Y esto es parte, hermano. And this is only part. Parte de un poco de oscuridad que en el mundo, pero only si, part si of a little darkness. Si el ser humano llega a esto, but if hay muchas cosas que no vemos. Human being can reach this, there's things that we pero cannot sí see. But this, yes.
Dios traerá luz. God will bring to light. Y se van a ir manifestando. And they will manifest themselves. Las obras del enemigo. The works of the enemy. La palabra, ¿quién puede, nadie puede servir a dos señores? Nobody can serve two masters. La palabra señor, la palabra griega kyrios quiere decir Lord means kyrios, patrón, which means boss, dueño, owner. Quiere decir que el dueño es el dueño. Means he's the owner. Una persona que ama el dinero, a person that loves money, es el dinero lo maneja. Money manages them. Está sujeto al dinero. They're subject to money. Lo maneja ellos. It drives them. Le exige. It demands from them. Porque el dinero es su señor. For money is their lord. Su patrón les exige. Their boss, it demands of them. Le exige el tiempo. It demands time from them. Ustedes nos vemos aquí. Yo sé que todos tenemos que trabajar y hay que trabajar. No, we all have to work. We need to work. Pero a veces cuando nos obsesionamos. But sometimes we get obsessed. No tenemos tiempo para Dios. We have no time for God. No tenemos tiempo para la Biblia. No time no for the Bible. No tenemos tiempo para servirle. No time to serve Him. Yo creo que todos tenemos que trabajar. I believe we all have to work. Y en este país se trabaja mucho. And this nation people work a lot. Pero cuidado. But be careful. Con pasarnos para el otro lado. Not to cross the other side. ¿A quién le sirves? Whom are you serving? Debemos servir a Dios. We should serve God. Decía. I said, si lo tenemos, if we have it, porque lo tenemos, hay que cuidarlo. Because we have it, we need to care for it. And it demands, hay que cuidarle el dinero. We need to take care of the money. Porque si no, because if not, es todo. It's everything. Si no lo tenemos, if you don't have it, andamos buscando desesperado, you're desperately looking me for falta, it. Because I need. Esto es that is lo que provoca esto. What provokes this. Pero dice la palabra, but the word says, porque la raíz de todo lo amor es el amor al dinero. Voy terminando. Of all it was the love of money. Codiciando algunos se extraviaron, escucha aquí. Somebody wanting de la fe. Were misled from the y faith. Y fueron traspasados. And they were passed. Y este es el peligro para la iglesia, no entrar en esto. The danger for church of not into muchos dolores. Into many pains. They pierce ¿quién quiere sufrir? Who wants eso es lo que trae el amor al dinero. He wants to suffer, that's pero what the love of money brings. But why? Porque una persona que ama el dinero, because a person that loves son extraviados the money, de la fe. They were wandered from the faith. La palabra extraviado, the word wandered, quiere decir apoplano, quiere decir se desviaron del camino correcto. They were misled from the right path. Se desviaron del propósito de Dios. Misled from God's purpose. Y se convierten en apóstatas de la fe. And they become apostate from the faith. Se separan de la fe. They separate themselves from the faith. La palabra fe en griego es pisti, quiere decir fieles. In Greek is pisti, which means faithful. Pero ellos se convierten en infieles. So they become unfaithful ones. Están extraviados. They're misled. Solo están pensando. They're only thinking. En el dinero. About money. Es decir, te lo voy a explicar. I'm going to explain to you. Una persona que tiene amor al dinero, a person that has love for money, está aquí, they're here, pero no está aquí. But they're not está here. Está extraviado. They're wandering. No puede escuchar la palabra. They cannot hear the word of God. Porque todo lo que maquina, todo lo que piensa es dinero. That they think and imagine is money. Un día yo predico una tremenda palabra de Dios. I preached a powerful word of God. Y había un hombre que me observaba, me and there observaba. Was a man observing me. Al final observing me, de la reunión at the me end dice, of the service says, quiero hablar con usted. I want to speak with you. Bueno, voy a hablar de la palabra, we'll de lo que prediqué. About the word, what I preach, maybe. Dice, he says, ¿cómo hacen ustedes? Dice, how do you do this? Para pagar esto. To, in order to pay this por la luz. The light. Por el aire. The air. Y empezó a decirme no sé cuánta, porque yo conté cuánta gente, cómo le hacen para. I said, he counted the people. Todo he says, lo que estaba él. All that he was thinking of. Era maquinando en el dinero. Was thinking about money as the preaching. Nunca escuchó la palabra. He never heard the word. Sí. Son extraviados de la fe. They are misled from the faith. Pierden la fidelidad. They lose their faithfulness. Son como personas adúlteras. Like adulterous people. Vio el adúltero. You see adulterous está one. Está con la mujer y he's está pensando with en la woman otra. And thinking about the other one. Así esta gente. So these people. Está siempre pensando. He's always thinking. Sus mentes están idas. Their mind are wandering. Están desviados. They're misled. No pueden recibir. They can't receive. Dice fueron traspasados de la fe. They were pierced or pero dice que el resultado wounded by faith. But says the result. Pasan por muchos dolores. They're going to go through many pains. ¿Por qué dirá? Porque pierden la fe. Because they lose their faith. Cuando usted pierde la fe. When you lose your faith. La fe es una fuerza espiritual faith en nosotros. It's a spiritual force in us. Es protección. It is protection. La Biblia dice the Bible says que
una de las armaduras que tenemos para defendernos. One of the weapons we have to defend is above all. Toma el escudo de la fe. Taking up the shield of faith. Cuando usted pierde la fe, el diablo lo hace pedazo. You lose your faith, the devil will crush you. Porque son extraviados de la fe. For they are wandered from the faith. La pregunta, ¿por qué son extraviados? The question is, why were they wandered from the faith? Porque el amor es el amor al dinero. For their love was for the love of money. Es decir, no aman a Dios. You see, they don't love God. Y precisamente, and precisely, si hablamos de fe, if we speak about faith, Galatians 5:6 dice que la fe, Galatians 5 says that faith, obra por el amor, works through love. Ellos no tienen amor a Dios. They have no love to God. Hay un amor al dinero. There is a love for the money. La fe obra por el amor. Faith works through love. El amor a Dios. The love of God. Y el amor que Dios pone en nosotros. And the love that God puts in us. Escuche bien y termino. Listen to this, and I end here. Es la motivación. Is the motivation de la fe. Of faith. La fe es la motivación en nuestro amor. Faith is the motivation Dios, in our love to God. A los al prójimo. To our neighbor. Es lo que nos mueve. It's what moves us. La fe es lo que mueve. Faith is what moves. El amor, perdón, es lo que motiva, es lo que mueve. I'm sorry, love motivates, it moves. Y la fe es la acción. And faith is the action. Que nos lleva a la obediencia. That takes us to obedience. Diga conmigo, la fe, so el amor es la motivación. I'm saying, love is the motivation. La fe es la acción. And faith is the action. Pero ellos no tienen amor a Dios. But they have no love for God. Perdieron el amor. They a Dios. Lost their love to God. Mas tú, hombre, but you, man, huye de estas cosas. Flee from hombre these things. Hombre de Dios, ¿cuántos man son hombres y mujeres hombre de Dios? Man and woman of God. No te desvíes de la fe por el amor. Be not misled. La Biblia dice, from the faith huye. Of money. It says, flee. Corre de esto. Run from this. Huye. Run from this. De estas cosas. Sigue la justicia. Pursue righteousness. La piedad. Godliness. La fe y el amor. Faith and love. La paciencia y la mansedumbre. Patience and gentleness of heart. Y pelea la buena batalla. And fight the good fight. De la fe. Of faith. Echa mano de la vida eterna. Lay hands of the eternal life. La cual asimismo fuiste llamado. To which you were called unto. Habiendo hecho la buena confesión. Having confessed the good confession. Delante de muchos. Of faith before many witnesses. Huye de estas cosas. Flee from these things. Te lo digo. Hermano, en esta I mañana, say to you, brother, this morning, ten cuidado. Be careful. Pero usted dirá, pastor, but you would say, pastor, y Dios no quiere bendecirnos. Does God not want to bless claro us? Que sí. Of course he does. Claro que sí. Of course he does. La Biblia es uno de los libros que tiene muchas promesas de bendición y prosperidad. One of the books that has many promises of blessing and prosperity for his people. Por eso nosotros tenemos que tener fe en that's why we need to have faith in the word. Amén. Amen. Nosotros tenemos que seguir esto. Podía hablar de cada punto de esto, I pero el tiempo ya no da. Every point, but the time does not give us. Pero eso es lo que tenemos que seguir. But that's what we need to pursue. Pelear la buena batalla de cada fight día de la fe. The good fight of en every day. En la buena batalla. The good fight. Porque ya fue vencida. For it's already overcome. Y el que permanece en fe. And he that abides in faith. Va a vivir en victoria. Will live in victory. Amén. Amen. Es la fe que venció it's al mundo. It's faith that overcame the word says, the world. Dios quiere que prosperemos. God wants you to prosper. Amado, beloved, yo deseo que tú seas prosperado en todas las cosas. I pray that you prosper in all things. Ese es el corazón de Dios. That is God's heart for you. Pero que tengas salud. That you may be in good health. Como prospera tu alma. Just as your soul prospers. La prosperidad de Dios integral. God's prosperity is inside. Si descuidamos nuestro corazón, if no vamos a prosperar. Don't guard your heart, then you will not vamos prosper. Vamos a caer en destrucción. You will fall into destruction. Pero si prospera nuestra alma, but nuestro corazón en Dios. Our soul and heart prospers in God. Prosperaremos en salud. We will prosper in health. Y en todas las cosas. And in all things. ¿De qué me vale tener tanto dinero what si no good tengo is it salud? To have a lot of money if I have no health? ¿De qué me vale tener tanto dinero? What good is to have so much money? Si soy un amargado. And I'm bitter. Deprimido. Depressed. Por más que quiera brillar, no voy a as brillar. As much as I want to shine, I cannot. Porque mi mundo interior. For my inner world. Está todo derribado. Is destroyed. Pero Dios. But God. Él quiere prosperarnos adentro. He wants to prosper us within. Nuestra alma. Our soul. Llenarnos. To fill us. Salud, give us health y en todas las cosas in que all things that we need ese es el corazón de Dios. That is God's heart. Mucho me regocijé. I rejoice so much cuando vinieron los hermanos y dieron testimonio de tu verdad. When brethren came and spoke of your de truth cómo tú andas en la verdad. Of how you walk in the no truth tengo yo mayor gozo que este. I have no greater joy than this el oír than to hear que mi hijo that my children andan en verdad. Are living in truth. La causa de la prosperidad en el alma, the cause of prosperity in the soul, es caminar en la verdad, is to walk in the truth. La gente de fe, the people of faith, ama a Dios, they love God, y ama la verdad, and they love the truth.
La verdad. The truth. Purifica nuestra alma. Purifies our soul. Purifica nuestras emociones. It purifies our emotions. Sana nuestro corazón. It heals our heart. La verdad. The truth. Es la manera que Dios tiene para que nosotros prosperemos. Is the way God has for us to prosper. ¿Cuántos dicen amén? How many say amen to this? Come on, give God praise. El grupo alabanza. Worship team. Dios tiene problema con la gente que tiene dinero. Does God have a problem with people that have money? ¿Está mal con los ricos? Is he mad with the rich? No. Esto no se trata de ser rico o pobre. It's not about being rich or poor. Eso trata de tener amor al dinero. It's about you not having love for the money. Es más, as a matter of fact, 1 Timothy 6:17. I end. A los ricos de este siglo. To the rich of this world. Manda. Command. Que no sean altivos. Let them not to be haughty. Ni pongan la esperanza en las riquezas. Nor to set their hopes on a certain riches. Las cuales son inciertas. Which are uncertain. Sino el Dios vivo. But on God. Que nos da todas las cosas. Who richly provides us. En abundancia. With everything. ¿Cómo Dios nos da las cosas? How does God give us what? En abundancia. Things in abundance. Para que las disfrutemos. For enjoyment. Escuche. Listen. Dios no tiene problema con las riquezas. God has no problem with the riches. Dios es un Dios rico. God is a rich God. Nada le impresiona la riqueza. Nothing surprises God in his riches. Dice que Dios says that God le manda calls que las riquezas charge no sean que nos lleven a la altivez. Let not riches take us to be arrogant. Que el que tiene riqueza no se no ponga la esperanza. That he that has riches not place his trust there. Sino Dios es un Dios vivo. But God vivo, is a God that is alive. Que nos da las cosas who gives us all things in abundance para que disfrutemos. That we may enjoy them. Dígame conmigo, Dios say with me, God da las cosas gives things en abundancia in abundance para que disfrutemos. That we may enjoy them. No es un Dios austero. He's not a tightwad God. Dios es un Dios que da en abundancia. God is a God who gives in abundance. Yo busqué un día I sought what, I looked cuál era for la medida de bendición what de is Dios. The measure of God's blessing. No hay un versículo en la Biblia. There is no verse in the Bible que Dios dice, Dios that would say Dios de a poquito. God gave a little only. En cuenta gota. Or just in short la measure. Medida de la bendición the de measure Dios of God's blessing es abundante. Is abundance. Y él quiere que disfrutemos. And he wants you to enjoy it. Ahora dice, que hagan bien. That they may do good. Que sean ricos. To be rich in good works. En que sean ricos en buenas obras. To be rich in good works. Que sean dadivosos. To be generous. Y generosos. And generous of heart. ¿Sabe que el evangelio en muchos lugares, países en Latinoamérica? The gospel many places in Latin America. Ha llegado por gente millonaria. They've got there because of millionaire people. Que ha financiado, que ha llevado la obra de Dios para que misioneros lleguen al mundo. They finance the work of God for missionaries to reach the world. ¿Sabe que hay gente millonaria que you know those millionaires, no le dan el 10% a Dios, le dan they don't give the 10% to God. La mitad a Dios. They give half to God. Y ellos saben. And they know. Eso viene de Dios. That that comes from God. Pero ellos usan el dinero. But they use the money. Para cosas. For things. Que están sembrando para eternidad that para muchas almas. That they sow unto eternity for many souls. Para buenas obras. Into good works. Dice atesorando. In this way laying para up sí buen fundamento. For themselves a good foundation. Para lo porvenir. For the future. Es decir, por el futuro. Dice en inglés for the future. For the future. Y echan mano de la vida so that they eterna. May grasp that which is life indeed. Haciendo esto. And doing siendo this, agradecidos. Being grateful. Y dadivosos. And giving. Estamos viendo, poniendo buen fundamento we para nuestro futuro. A good foundation for our coming future. Lo que nosotros, todo lo que sembramos, all that we sow, cosecharemos en we Dios. We will harvest in God. Dios no puede ser burlado. God cannot be mocked. Todo lo que el hombre siembra, all that a man sow it, he will harvest. Y si tú te preocupas del futuro, and if you're worried about the future, la semilla que siembra hoy, the seed you sow today, la cosecharán tus hijos. Your children will harvest it. Amen. Dios es un Dios que cumple sus God promesas. God is a God who fulfills his promise. ¿Cómo se corta esa raíz? How do you cut that root out? Yo no quiero usar esto para entrar en este tema. I don't want to use this to enter into this pero la palabra es la palabra. But the word is the word.
¿Cómo se corta una raíz? How do you cut a root out? Donde hay amor al dinero. Where there's love for the money. Dice que el amor del dinero. So the love of money. Muchos pierden, se extravían de la fe. Many are they wander from the faith. Ahora te da, ¿y por qué? Porque el amor say, why? Because al the dinero. Love of money. Número uno. Number one. El amor al dinero. The love of money. Hace. Causes. Que el amor a Dios. That the love of God. No sea real en nuestra vida. Become not real in our lives. Pero no solo el amor. But not only the love. El amor al dinero hace que la fe se extravíe. The love of money will cause your faith to wander. Entonces no nos deja creer. So it will not allow you to believe. Pero realmente. But truly. Cuando traemos el diezmo. When you bring your tithe. Es el 10% de todo lo que Dios nos da. The 10% of all that God gives. Y Dios te dice, toma. And God says here. El 90. Take the 90. En abundancia. In abundance. Te doy protección. I give you protection. Te doy cuidado. I give you care for. Te guardo. I keep you. Pero lo que hace. But what it does. Ese momento da uno un diezmo. The moment when one gives a tithe. Corta. You cut. La raíz del amor. The root of love off for the money. Cuando somos dadivosos. When we're giving. Ser dadivoso corta. A giver cuts. Esa ligadura. That bondage. Al amor al dinero. To the love of money. Por eso hay mucha gente que le cuesta. That's why many people it costs them. Podemos usar muchas excusas. You can make many excuses. Pero hay una sola raíz. But there's only one root for it. Amen. Amen. Dar un aplauso. Let's give God praise.